Como ya dobla el calor del sol en derantes aga, después arde asigun el bien fuerte fuego na Margarita Barangay San Roque a las 10 pasada en derantes. Este por causa, yarasa el fuego con el inicial 10 mga casa que pilit-pilit lang el asida. Ya aumenta pa asigun na kore quema, el bien fuerte también pegada del viento na mga residensya, rason para man umit el mga casa. Ya ligaya man asigun el 4 mga bumbero desde Bureau of Fire and Protection, pero el mga cercanos casa lang, el ya puede sila salva. Asigun con el District Fire Marshal, Fire Chief Inspector Clincha, por causa con el kore quema. Hindi pa sila ta puede estableci el causa del quema, pero ahora ta investigaya sila con este. Tiene call kanaton el 117 este alam kanaton, so areas de del Santa Maria under con Captain Cayudong. So si dila iorte sila una el responder, pero yan raise el alarm, por eso responde kita con el mga jutay-jutay fire truck man kita man responde. Na insidente, 4 mga persona el herido, donde un abuela el sostiene quemadura na cuerpo. 3 también kanila el sufuka por causa ya pricura hace salvagamit desde di ila ta quema casa. Ya declara fire out el BFP, llegar el a las 12 en denantes tarde. Albert Luna, Dateline Zamboanga.